Selles videos vaatame lähemalt subtiitrite lisamist. No need on näiteks kasulikud sellistel puhkudel, kui ma soovin anda vaatajal võimaluse ka seda teksti ekraani alt lugeda, see mida ma parasjagu siis räägin. Ja põhjust võib olla erinevaid, et näiteks on kuulmispuue või siis võibolla ei ole eesti keel antud juhul tal emakeel. Neid põhjused võib olla erinevaid ja Camtasia Studio võimaldab mul siis subtiitreid sünkroniseerida. Nüüd Camtasia Studio muidugi ei saa aru eesti keelest. Ingliskeelt on ta võimeline sünkroniseerima heli failist automaatselt, aga eesti keelt mitte. Mis moodi ma need subtiitrid siia alla saan panna? Põhimõtteliselt on kaks võimalust. Juhul kui ma olen juba video loonud selliselt, et ma olen arvestanud nende lausetega, mida ma kavatsen öelda, siis on võibolla asi mõnevõrra lihtsam. No näiteks seda ma kasutasin sissejuhatava video juures, kus mul siis tavalise slaidi programmi töövahenditega olid lisatud ka märkused, OpenOffice'is siin notes, mida ma parasjagu kavatsen öelda iga slaidi juures. Need ma lugesin siis sõna otseses mõttes siin video lindistamisel maha. Selleks ma neid saaksin omakorda Camtasia Studios kasutada, ma kopeerisin need ühte faili kokku. Kasutasin siin antud juhul tavalist tekstifaili, kus siis need samad laused on nüüd koondatud ühte faili kokku. See on üks võimalus. Kuna antud juhul see lähtevideo, mille põhjal me neid redigeerimise töövahendeid kasutame, selle tööprotsessiga ei arvestanud, ma rääkisin täiesti suvalisi sõnu siin, püüdes küll teemas püsida, siis ma tegin selle tekstifaili hiljem järgi. Peale seda, kui ma olin videot juba redigeerinud, need tühjad pausid ja suuremad eksimused välja lõiganud, siis ma koostasin tekstifaili, mis siis kattub puhtalt sellega, mida ma antud videos räägin. Kui ma klikin siin play nupu peal, siis te kuulete nüüd selle video heli. Ma ise püüan olla vaikselt ja hiirega siis osutada, et tõepoolest see heli, mis siin jookseb, et see jälgib seda, mida ma olen siia käsitsi hiljem järgi trükkinud. Nii et klikin nupul play. Hakatakse juba tegevuse lindistama. Olen siin mõne aeg kinni. Juhul kui kasutatakse lindistamist üle terve ekraani, siis mõistakse nupupaan peidetakse siia alla ekraani ribale. Kui ma klikin sellel nupul, siis ma näen siin statistikat. See on just... Panen pausi peale. Hiljem järel kuulates seda heli riba kirjutasin selle teksti. Ja no loomulikult on sellisel juhul selliseid parasid sõnu rohkem kui vaja. Nii et igal juhul ma soovitan pigem kasutada seda, et eelnevalt on mul need laused läbi mõeldud, mida ma kavatsen öelda, siis minu jutt on nagu selles mõttes ka paremini üles ehitatud. Seejärel ma selles teksti aknas nüüd kopeerin need kõik read, siit edit ja copy, ja kasutan nüüd Camtasia töövahendit captions, klikides nupul. Veel kord, kuna ma ei saa automaatselt heliribalt neid subtiitreid siia kaasata, Camtasia seda minu eest teeks, kuna kasutan eesti keelt, siis ma kleebin ja käsitsi sünkroniseerin minu poolt öeldud laused. Pean veenduma, et ma oleksin video alguses, enne kui ma kleebin minu poolt kopeeritud read. Ma lähen video algusesse ja seejärel on siin kast click to paste script or add caption. Teen siin parema klõpsu ja panen paste. Nüüd minu poolt tekstiread lisatakse ja mõistagi esimest rida sellest tekstifailist juba näidatakse siin ekraanil. Nüüd jääb mul üle sünkroniseerida ja sünkroniseerimine käib väga lihtsalt. Siin on nupp Sync Captions ja see protseduur näeb välja selline, et mul on see tekst siin ära jaotatud lõikudeks, mille ma olin juba tekstifailis teinud. Kui ma kuulen nüüd heli taustal sõna näiteks panen, siis ma klikin nupul Add New ja niivisi ma kuulan oma video algusest lõpuni ja klikin aga add new, nii et ma teen seda siin mõned sekundid nüüd kaasa, nii et näidata, kuidas see välja näeb. Kõigepealt sync captions. No mulle veel näidatakse ka juhend materjali, kuidas ma seda saan kasutada, nüüd siis continue. Nüüd hakatakse juba tegevuse lindistama, panen siit mõne aeg kinni. Juhul kui kasutatakse lindistamist üle terve ekraani, siis mõistakse nupupaan peidetakse siia alla ekraani ribale. Kui ma klikin selle nupul, siis ma näen siin... Ma võin alati selle sünkroniseerimise protseduuri katkestada siis. Näiteks tegin võibolla eelmise sünkroniseerimisega apsu ja tahan parandada seda, et selleks on mul võimalus, et see viimane variant liita uuesti eelmisega ja alustada otsast peale. Et selles mõttes see nõuab võibolla alguses harjutamisest, et tabada see moment just, et millal sa nüüd selle sõna siis ütled. Et muidugi me ei pea olema siin imetäpsed, aga meie eesmärk on see, et tõesti
kui ma olen sünkroniseerinud selle teksti nüüd siin, siis näidatakse mul seda teksti ka õigel aja hetkel siin all. Nii et kui ma nüüd proovin seda esimest otsa, siis vaatame, kas see esimene ots meil õnnestus. Hakatakse juba tegevusi lindistama. Panen siit mõne aega kinni. Juhul kui kasutatakse lindistamist üle terve ekraani, siis mõistagi see nupupaan peidetakse. Peidetakse siia alla ekraani ribale. Kui ma klikin selle nupul, siis ma näen siin statistikat. See on just see. Nii et tundub, et enam vähem on sünkroonis. Võibolla natuke sa võiks korrigeerida. Korrigeerida ma saan ka siin oma, et jällegi rajal siin on caption rada nüüd automaatselt aktiveeritud. Ja saan näiteks redigeerida ka seda, et kui minu video ikkagi algab siin peale sissejuhatavad slaidi, siis sissejuhatava slaidi juures ma seda veel ei taha näha. Et kui ma praegu lähen iirega siia päris algusesse, siis ma näen, et minu esimene lause kuvatakse juba selle sissejuhatava slaidi peale. Seda ma ei taha, selleks ma saan hiirega nüüd tirida selle esimese teksti siit eemale. Nii et nüüd ma siis seda sissejuhatava slaidi peale ei näe ja klikin nüüd uuesti play nupu peal. Nüüd hakatakse juba tegevusi lindistama. Panen siit mõne aega kinni. Juhul kui kasutatakse lindistamist, nii et nüüd on juba oluliselt parem see pilt, et ka algus on korrigeeritud. Nii et selline võimalus on neid subtiitreid hiljem, kui me konverteerime video, on kasutajal võimalus kinni panna. See vabadus jääb, et nad ei pruugi olla siis siia niimoodi põletatud viisil, et alati ma pean seda teksti siin nägema, vaid vastavalt vajadusele. Ja kui ma olen jõudnud siin siis viimase lõiguni, siis võin ka siit nüüd väljuda. Uuesti klipp pinni peale.